Penjualan buah kurma di bulan Ramadan 1440 Hijriah kada serami dari tahun sebelumnya, lantaran mulai banyaknya bermunculan bubuhan pedagang buah kurma dadakan di pinggiran jalan, sehingga berpengaruh pada pendapatan saban harinya. Pendapatan penjualan buah kurma nang biasanya mencapai 4 juta rupiah setahunnya, diperkirakan tahun ini bisa kada mencapai target. Penjualan kurma di bulan Ramadan 1440 Hijriah kada serami dari tahun sebelumnya, lantaran mulai banyaknya bermunculan bubuhan pedagang buah kurma dadakan di pinggiran jalan, sehingga berpengaruh pada pendapatan saban harinya. Demikian dipadahakan Anang, salah seorang penjual buah kurma di Jalan Kampung Melayu, Banjarmasin Tengah, wayah ditakoni Prima TV kamarian Selasa 7 Mei 2019. Menurut Anang, pendapatan penjualan buah kurma nang biasanya mencapai 4 juta rupiah satahunnya, diperkirakan tahun ini bisa kada mencapai target. Bahkan biasanya seminggu menjelang Ramadan, penjualan buah kurma di tempatnya rami matan pembeli, namun hingga wahini penjualannya menurun drastis hingga 50%. Kurang pang daripada tahun yang kemarin. Apa mungkin penyebab jadi kurang tahun ini, Pak? Kemungkinan kebanyakan orang yang jualan. Yang jualan ini. Ya. Untuk sederetan pian ini memang banyak ya, Pak, untuk Kalau dulu kan kita aja, cuma orang dua aja. Di sini sama di sana. Sekarang banyak. Banyak. Cuman kalau langganan yang setiap tahun tetap ngambil wadah Bapak biasa. Setiap tahun tetap. Pak, kalau di bulan Ramadan kan biasanya buah kurma ini selalu menjadi apa, minat apa, warga kan lah. Ya. Nah, itu harganya ada naik lah, Pak, dari yang biasanya, Pak? Setiap tahun lainan harga. Ini naik, ini naik ya, dah? Nggak ada yang turun, naik terus. Naik terus. Naik, ya. Anang menyatakan harga buah kurma di tahun ini mengalami kenaikan. Untuk buah kurma kualitas bagus nang biasanya 100 ribu rupiah sakilonya, wahini dijual sekitar 120 ribu rupiah sakilonya. Buah kurma kualitas biasa dijual 50 ribu rupiah sampai 100 ribu rupiah sakilonya. Matan sebelumnya 45 ribu rupiah sampai 80 ribu rupiah sakilonya.